Ahanba Maktada Salai Story Channel gi Mahut Sinjaduna Panthoi Mangang na Mayambu Taram na Oksabaga Loinana Ikok no na Khuirimjari. Ngasi su mayam gi damakta Nungairaba Phunga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Minungshi Khangdaba Ningthou wari asibu ibirakbana Roshni Chanu. Housing mayam gi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Amambaka adugi manongda makhoi khoiru thaumai amakhak thanduna makhoi taruk kanata gini ugini khanduna wa fawba kanna ngangnadana watanari chawbana haire adudi Ningthou hayengmak thangnaba leibak singda thakinaba dorake chawbagi wa adubu taraga Ningthou sanathemna momonokna nakhoi mangana phani habdu tawro aduga wari se Nakongani shuhan be yadiko. Hek nachin kangakpada angang onbagi cherak pire khango. Ningthou gi wadada nupa mangadu haidok jaroi haiduna mangak noli. Makhoi gi matau aduda Ningthou du apenba minok ama noktuna ka adudagi thokre. Mathangi numitni konongi kanana su khangdaba Ningthou gi aronba leinunggi lambi aduda Ningthou ga ngarang watana kiba makhoi mangagado kumtharaktuna Makhoina phaduna thamliba nupi sing adubu yengli nupi sing aduda yengna Ningthou sanathemna masidagi masa khara pabi kusungo bise masidi mamal khara wangna haibiyani madi masa khara su sonba mali khara pija pithak tawduna matam khara thamkisi aduga atai singse sidi loina thakro aduga ikhoigi leinungda leiriba aronba lambi sida puduna chalo ngauri phairi Sanathong rom da muk puthorkaniko. Si haiduna Ningthou sanathem madi aronba lambi mafam adudagi thokirami. Manai chawba tomba yaima ahan jawmani makhoi mangana tawduna phajinduna thamliba nupi sing adubu aronba lambi romda puduna laklaga turel wang matana hi achawba amada haptuna purai. Puragliba nupi sing adu makhong makhut mamit machin loina punsinduna puraklaga thangnaba leibaki Ningthou gi mioi kharaga selga onaduna nupi sing adu yonthoami. Somda masanupi mangkhibagi mama mapa mayam amana Ningthou sanathemda wakalakpalai ngasai Ningthou na matam khara thamu haikhiba nupi adogi mama leimana Ningthou nana ai tolabina ikok no na khuirimjari aigi isa nupi do chayol abasure yumda hanjilaktaba ising sokpani haina thokraga yumda adam hanjilakhit Adubu no maninidi ay so isa adubu chenba chongba oirambasi ay khanduna pau hanba lakpa ngaijabani adubu chayol ama paharabasi pau ba laktre masibu Ningthou na amukta phangnaba thibiyo ay khoi gidi Ningthou natana wakat pham kana su leijade ima isa da tarak leijabane Si haiduna leima makhol thongna kapli Ningthou sanathem magi mamitandi leima busu makhoigi lalona banupi amana thadokpiyu haina kappa amagumna ukhre wakhaldasu mashi masu yadari ahal khazik oirasu masak sidi dum yengba yari mamal khra tana thadokpa yagani wakhalda asumna khallabasu machinna thongna haidokpadi yadabana Wakalakliba miyamgi wasing adu taraba matungda yamna minungsi leiba puksel sawba Ningthou amagi saklon lauduna khumlei Nungsi jaraba aigi leiwak miyam pumnamak ngasigidi yumda hanbiro Athouba matamda aina soidana adom adongi sanabi singdu thiduna adongi nakutta sinanabu hotnajarage Ningthou gi waduda mayam adusu mayumda hanakre Miyam tuna mayum da hanbagi hek thokhibaga Ningthou na magi asanba manai manibu kauksinduna tabra mani sida launa kari takpigadaba Ningthou yengu to haujiki miyam maraktuda ihan hana wakat longkhibi marep wangbi kusu ngobi mamai ngangtak tobi to nang masak uhoba natro uja hawi Ningthou chalo adudi nupi dogi matung inaduna mayung khangdoluso lon nei no masa khangan be yadiko phagani Ningthou ge pamba khuding nanai ena pangthok jarage
ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯁꯤꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯃꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯧꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯥ ꯊꯥꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯤꯛ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯊꯦꯝ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯦꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯧ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯃ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯀꯧꯗꯦ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯩꯃ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯏꯪꯕꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯪꯕꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯁꯤꯁꯦ ꯐꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯀꯤꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯗ ꯇꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕꯕꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯐ ꯐꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯁꯛꯀ ꯃꯤꯡꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ
Imaga iga khak leibane. Hojikti aisu leitrabanina. Ima khak ngairamlani. Aikho ima do. Ai yaudradi. Chaksu sadabane. Ima do. Yamna su kapamgani. Ai ima yamna uninge. Lembigi matau aduda Tampasana madi thamoidu puba ngamdri. Mamitagi mapita khibasu khanghaudri. Nungaitaba adu tapna phajinduna Tampasana lembibu thauna hapibo oina wa khara hairi. Napi masa kapkano. Napi na bo adamna tawba hunabra. Nang Meetei napi natra. Meetei napi ama oina poklaga aduk nabuk ning hanthagadaba nate. Meetei napi haibasidi thauna lingjel phabada malem sinba thungna maming chatlibani. Meetei napi ama oina poklaga aduk thauna hanthagadaba nate. Ima wa haike nang munna taw. Si haiduna Tampasana makhol khara pikthaduna. Imana nangi nating pangani. Lona pangba yaba kaya amasu pangani. Phongna pangba yaba kaya amasu imana pangani. Nang ay amadi aigi aronba mi kharaga tawduna. Ay khoigi laibak sida natana atopa laibak kayada. Matu sonba nupi kayabu senjaw paiba. Tawge tangamba kayana lay layduna sanapagumna khallibase thinghausi. Madu natrabadi hayeng tungi mirol singna matau tamna khiduna. Napi ay khoibu hanthana yengba. Napi oirabadi nupagi makhada laigadabani haiba wakhalonse sum laikhragani. Imana haiba singse nangam loidra hayo. Napi masa nangam loidra hayo. Ima manbi ngasidagi na chana. Ima haina kauzage. Imana hairiba singdo nasasu angamba pangal puthokduna lanthingnazage. Adubu nacha aina sarang manung asidagi karamna mating tawgadabano. Adugidamak nangna karisu khangano. Ima leirisidi imana phanaba sinke. Nangnada image iteng pangbiyo. Ima ai ngamnaba hotnazage. Ado isanupi nangsi imana yengbadasu yamna nawnoi. Isabu sahi kaya suragi. Ima ay sahi 17 mapung phakre. Hantak poinuda 18 changba haurakline. Lembigi sahi aduda Tampasana wakhal khara hanthana machinda sonjai. Tawga dawriba thabak siga napi masa sinabu ngamgadrane. Aina phawba tawba ngamdraba thabak ase napi masa sina matau karamna tawga dawriba. Tampasana na tumina laikhiba aduda lembina. Ima kaidawrage tamina lairabadi nasabu sarang manungsidagi thada thadokpiyo. Imana taw haiba khudingmak nachana tawjage. Napi masa nangbu sarang manung asidagi imana thadokpadi itik nate. Imana nangbu taw hairiba thabaksidi atai nate. Phatraba ikhoigi laibak sigi Ningthou sina tawriba ase atai karisu nate. Laibak sidagi masak matau phajaba napi leisabi machadagi hauraga mau miyai challaba phawbane thangnaba laibak singda mamal lauduna yolibase. Mase araiba nongmani da tawba yaba thabakti nate. Matam kharadi adum changba thabakni. Aduna mathangi napi khara thangnaba laibak amada yonbagi punna nakhoibu aronba lambi amada pugani. Matam aduda nangna angamba thauna lingjel pumba puthokduna Ningthou asigi maikhum hangtok haugadabani. Masibu nang ngamloidra ngamloi haigano. Meetei nupi ama oiraga thauna hanthagano. Imana haribase nang yabiyo. Hayeng tungi mirolgidamak aikhoi thauna phan hingsi. Tamphasanagi wadu tabada lembi ngangakna. Matau karamna kaisu leitrabi nupi masa aina laibak amagi Ningthoubu singnaduna Ningthougi mayokda thabak tawba ngamgani. Adugidamak nangna wagano. Napi masa imana phanaba singani. Phare nang seksina leyo. Mamit ngawba Ningthou amadi maga wakhal manaba sa olaba manai singi makutta tadanaba honaw. Ima nangbu sana konung asida kari tawribano.
Nasana khangzadaduna hangzabane lana lobigano. Lembigi wadu tabada tamhasanana nokfet tawduna. Ngasaidagi isaga wari saringai imagi sakming takpadi kaururedo. Yengoi aise atay kanasu nate. Konong asigi lay marembi ahal tamhasana haibado imani ni nupi masa. Lembi madi tamhasana na konong gilay marembi ahal ni hayrakpaduda ipapakhaladuna. Ha, lay marembi imay bema nasadi khangzahaudre. Lay marembi ahal ni khangzadabana nasana soy kilan kiba yaurabasu apangba nasana na ini kariso khangdriba ngarangi nawani khanduna ngakpiyudo. Si haiduna lembi tamhasana da kurumi. Lembi gi mataw aduda tamhasana madi nungsibana ngauraduna lembi butapna hagatpiduna. Haugulo. Masana mamada oina babu karigi mamana saugani haibage. Ahigidi imitte isa suuzade. Aduna ngasidagi nangse imagi isa oirabani. Nangnasu imabu nangbu hek popa namani khangadokniko. Ima isa sangduna phatraba mahiksing asibu amuktadi muthatnabu honasi. Isana imagi mateng panguko. Ngasai makhaidi lembi mana tamhasana bu kanano khangdabana ngamloidrami pairambani adubu tamhasana gi asengba masak khanglabada thauna amaga loinana. Ima nacha igi thawai thakhrabasu haurakliba nupi sing amadi ima gumlabi ise gumlabi makhoi loina maki thawai tadi kalam lage. Adunidana nupi haibasidi khangba kangadawni thauna legadawni. Imana konung sida madaw karamna leirakhi haibadusu matang chabada imana isada wari libige. Ngasigidi ima thoklage nang cheksina leyuko. Si hairamdana tamhasana thokre. Lembi masu mataw karamna phatraba ningthau asibu leibak miyamgi mangda maikhum hangtokani khanna thauna fana aronba konung aduda lehauri. Nakal amaromdana leima masu thongdu sum leptana thinbaduna kanano khanduna phattaba wakhaldi thoina khanda tapna hangtorakle. Leimana thong hek hangtorakpaga leiramliba singdu ubada madi masanupi phangle khanduna mitta irachen harauna. Iningthau amadi manai singbu dolabina hanna khurumzari. Aigi isa phanglabra kadaino aigi isa di. Chawbana ibema wadu kana ngangano. Aikhoi laibase nanga aronba akupa wari amada sage khanduna laklibane. Aikhoi lai khanglabadi laibak miyam changsilaktuna wari safom khanglaroi. Leima masu adumna chawbana hairakpaduda tumina leikre. Chawba leimada munna yengduna wa makhatare. Ibema mapansida sum leirabadi soidana mina ukrabadi chingnaragani. Yaragadi aikhoi imungda wari sasi amukta. Yani imungda jangsi somda janglaga sarasi. Kari warino isagi oirabadi sasi. Si haiduna macha mangkhibagi maisakna ngawrbi leima madi phattaba karisu khanda lakliba sing adubu imungda sangbagi ayaba pithokhi. Karamnadi phattana khangani laibaksigi ningthau masamak yauna lengbirakpasida masadu phangda phanglani khanduna harau moina wari sasi hairiba aduda adum yarami. Imung hek yaubaga nupa amana thongsat lonsinki. Thong lonsinkhiba aduda leima ingangakna yenglei. Leimagi mityengduda ningthau manai amana ibema numidangni nambina urabadi phajadre khanduna lonsinjabani. Chingnabigano iningthau masasu yauri. Leima wadi khumluda nokmi phida puthokduna lakliba sing adubu phamhalli. Manina wari haurei. Ibema ekhoina lakliba se atei kari sunate. Ibemagi isa nupi ama mangkhre habaduda ibemagi isagi ming miyoi mitawna chingba kharadang hangjage haiduna laklibani. Magi maramda khara khanglabadi ekhoina thibadasu khara makhaidi lairani khanduna. Leima manigi waduda tapna khumlei. Tada haina hekta kaujarake. Yaida tada bu kaurabasu khura bu kaurabasu kauningo mekta kaubiyo. Ibi mana bu kaurabadi aidi iyada yaiko. Manigi mataw aduda leima hainaba kharadi watli adubu leibak amagi ningthaugi mamang oibana ma thaugallondi kaida khumlei. Ahigi isado lembi kawi marek wangi kusu pale. Yengbada
mapung maray phana urabasu isado nauzaribini leisa mapung phajadribini si haiduna leima makhondi thokhanda hihik tawduna kapli leimagi matau aduda ahanjauna nungaitaba saduna leimagi mapambomda tapna tapna nanbiduna ibema adumna kapkano nangidama aikhoi asuk yamna leibasidi aikhoi na soidana phangnaba hotnagani leima mathwai nungaitaba henduna ngasai makhaidi karisu khalamdabani adubu ahanjaugi matawduda sumsum hainarakraduna phatphat handoi matang asida ningthau sana themna manai singda ingit lama tawki ingit khanglaba manai manga masana khangna leima bu machin phat menduna makhong makut punsinduna lawba ngamdanaba machinchu phibun namduna thangduna sana konung taba asambal lambirom da pukhi mathangi numitni leima rembi tamha sanana manau oiriba makhoi taruk pu kauduna aronba mifam ama pangthui leima rembi ahum subi purnimana adudi isem halna hairiba nupi masase aikhoi isil inaw punna jangduna amukta unarusi aduga aikhoi gasu wari sagi matang saba matam ama yenglaga unasi noibu hek pusinduna changlubada isin inaw pumnamak kari oigani haiba noini hena khanglamlagani hoi isem hal matam chabada ining thauna konung asida leitaba matam ama yenglasi ining thauna konung da leitre haiduna aikhoi ni hekta changluba yaba natene magi aronba mi kaya ama leiramgani maram sina aikhoi ni hekta changluba yaroi leima rembi itom tombi sanatam phana isem tarukmak nanaw na wa marak thasabadi nati aigi wakhalon amata phongdoksage sanatam phagi wa aduda leima rembi taruktu hayu haiduna amuktada punna haidei masem taruki ayawa phanglabada sanatam pha wa makhatari nanaw aina khang haiduna haijabadi nate nanaw gi wakhal phongdoksabani yaroidaba oirabasu isem tarukmakna nanaw aibu ngakpiyudo leima rembi taruk subi sanarembina inawa dombi kari yawano haigadaba leirabadi khara khajik thojinna hayuni isemdi taningbana ngawre inaugi wado aikhoi tareki ipuroiba oiriba iningthau sana themna tawriba thabakse nanaw aisu yamna pamjade adugu pamjade haiduna karidi hairugani aduna isem taruk hayengdi naha nongma atopa lebakta nupi khara thakibado soidana nupi singdugi mamal yawraklagani thajai maramsina iningthaugi azanba manai singa soidana makhoigi watana fam aronbaka aduda watana ragani haibase nanawgi thajabani iningthau amadi magi manai azanba singa punna watana ringai khudong saba asibu lawduna isina inaw aikhoi taret nupidugi manakta changhaubadi kari kaibagi isem taruk sanatam phagi wadu munna taraga wakhal ngi hak khallaba matungda tampha sanana phare inaw na hairibaduna pharani adumna tawrasi chalo nakhoi gi kada changnaro hayeng amuk pullasi aikhoi na kuina punduna leirabadi mabuk phattaba ningthau sigi manai singna chingna khigani mase ahangi wa aduda manaw tarukto maseda thagulon ulamduna magi kada changna khirami somdana ngarang phaduna purakhiba leimadu atopa aronbaka amada punduna thamli leima lawbu sungamda wana mamita mapi sinthaduna khangli matang asida minungshi leitraba ningthau sanathem changlaktuna leimada karimnana nasa nupina duk phajari dudi mama nang lobugini dana nangbu nasagi masak uningbrane leima machin mensinbana wadi ngang bangamda mamita mapi taduna ningthauda mamit khana yengduna wakhalna chakna khali aikhoi bu kana leite lairei haiduna ngammi matagum angamba noina aikhoi bu tu hatikhrabasu nangbu ngamba amadi soidana lakani matam du phawbatangdi nachabu hingan biyu ko taibangbu sembiriba mapu kari khalino sagen binangbo sheshe aiga wari ngak sanasi nangi nachin melibase thadok pigese aduga karigumba hek law khong taruklaba nang hingna thamjre khang nang dana tana nacha nupi dusu ai khutta lei haibase nang kaudaba phai
सी हाइदना निंगथौ सनाथेमना लैमगी मेलिबा मचिंदु लौथोक्तुना मखोंग मखुत पुलिबा सिंगदु मथंग मथंग तपना तपना थादोकपिदुना अमुकसु उसितना अतोप लैबाक योंथोखिदौबबु पामुरेदा असु फजबसिबु अैगी लैरिबा लैमसिंगसिदगी नंगनबु हेलिने पामुरेबु सिदि कमदौने मीगी ओइजिंगै अैगी ओइहौदबा यादि नंगदि सी हाइदना निंगथौ सनाथेमना लैमबु नमजा नमथेकनब होनरगले लैमा मासो असाउबने हेनमनखिबना निंगथौ सनाथेमगी ममाइदा खुपांगना खंथा थाजिंदुना नंगुम मपी मपा कया लैबसिनने हौजिक फाउबा मैतै अखोइना चौखटपा ngamdana लैरिबसे थोय तगसे नंगुम लुसिंगबा अमा ओइरगा लुसिंगबा अमागी मगुनसु चेंदबा लैबाकी मपी मपा अमा ओइरगा लैबा मियामगी सेबा तौनी खंगदबा सागी वखल चेंबा नंगुमबगी नखोता नुपी ओइबगी इकाई खुमनबा पीगदबगी सरुकपदी इसा इथंदा थवायसे मपोमागी मफमदा कटकीगे इपुरोइबा नतना अतोप लमलानबा कनागा अरोन बली चतुतकदबा लैमा नते हाइबसे मसिमदी नंग खंजिलो सी हाइदुना लैमा मसादा यालिबा फी अदुना मंगकसमदा कन्ना हेक्ता लाक्सिंदुना मथ्वाई थानबा थौरांगई लैमगी मतौ अदुदा सनाथेम सेलमांगबा तारे खंदुना मनाई खरा कौरदुना लैमबु हानगुम अमुक पुनसिंदुना थमखि नाकल अमरोमदना लेंबीगी मनाक्ता लैमरेंबी तफासना चंगलक्तुना लेंबीबु साकपिजबिरी इसानुपी हयेंदी सोइदना नमा तरुक अमसु लाकनी इसाबु उनबा नंगिदमक नमा तरेट लैरी नंग कनासु कीगनो से मसीगी थांग मसा असि यिपसिलो करिगुंबा ममित ngaw निंगथौ अमदी मागी असानबा मनाइसिंगना इसादा मखुत सांगलक्लबदी इमाना पीरिबा थांग असिना सांगलक्लिबा मखुत अदु हेक्ता लेलो इमाना अयाबा पीरबनी इसादा होय इमा अदो इमा नसावा अमतदी हाइजगे सीमदी इमाना याबियो हायुने इसाना इमादा करी वा हाइनिंगलिबा हायु इसाना हाइबा वाबु करिगी इमाना यारोइदगे इमा अैगी इमा लाइरबिदो मचा आइबु उद्रबदी लैताना लैबा ngamdabane इमाना तौदुना अैगी इमादो करमना लैरी अै करिसु तेक्ता काइदना लैरी हाइबदो अमुक्ता पाउ पिबियो इमा नचाई मागी खोंग पाइदुना हाइजरी इमा सी हाइदुना लेंबी तंफासनागी मखोंग पाइगे तवी तंफासना ना इपिंग पिंगना हे अंगाउबी अदमना तौबा हौनदे से इसागी अपांबा नंगी इमाबु येंबिरुसो हाइबदो इमाना सोइदना मी थादुना येंगहलुगे नंगी पाउसु सोइदना तमहलमगे कपकनु से इमा नोंगाइते सी हाइदुना तंफासनाना लेंबीगी मपीदु तैथोकपीदुना वा हाइगी हेक तौबगा निंगथौ मनाई खरा चंगलक्तुना नुपी अमा लाक्तुना इंसिलई तंफासना खंगब्रे खंगना चिंगनाखीबा तारे खंदुना लेंबीदा ओनसिंदुना हे नुपी मजा नंग अैना फजना हाइरिंगै असिदा चाकतो फजना चाहौबना नंगी अफबा ओइगनी करिगुंबा अैना साउरुकलबदी नंगी अफबा करिसु ओइरोय लेंबी मासु निंगथौ मनाइसिंग चंगलक्पदुदा तंफासनाना सकफम होंखिबनी खंगदुना चाकतु कीना कीना चासनै निंगथौ मनाई अमना लैमरेंबी इमाइबेमा नानाई खोइगा लोइनदुना लेंथोक्लसिदो तंफासना मनाइसिंगना इंसिनखिबा नुपी अदुदा येंगदुना कना लै नुपी सिगी पुल्लिबा सिंगसि लौथो अदुगा चाक पुरक्तुना पिजौ असुमना थमलबदी करमना अखोइ सेल फंगनी मसा कलहंदबा यादबनी कनानो अमना याम थुना लौथो अदुगा चलो चाक पुरो लैमरेंबीगी याथंग तुंगिना तंफासनाना हाइरिबा सिंगदु तौरमदुना मनाइसिंग अदुदि थोख्रे तंफासना तमना संगसिलक्तुना नुपीदुदा येंगदुना इसे हाइना कौजगे इसे चाकसे चासनबियो अैना सोइदना इसे होइबु कनगनी सोइदना इसे होइबु इसागी युमदा अमुक हंदुना नुंगाइना लैनबा सिंजगनी सी हाइदुना तंफासनाना चाकलु अदुबु पाइदुना नुपी अदुबु चाक पिजै लेंबी मासु निंगथौ मनाइसिंदु थोख्रबदा हौजिक पुरखिबा नुपी अदुदा तपना येंगलकपदा थाजदबा नुंगाइतबा पाखतबा पुमनमक पुनसिंदुना इमा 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 की बेमा इसाती मतौ करमना
sarang manungsida leiramliba ima nasasu wakal tadre aina wakal tarakpada sarang manungsida leiramle tu ima se miyamna leimarembi tamphasana hainabada adune ima sina aigi chanaba innaba phisu pibi ima se yamna phabane ima tamphasana madi mama masa oirambaduda kariwa haigadabano haiba phau khangjadre tamphasana mana tingak mangak nana leiringaida leimana leimar embi sanai bema nanai aigi isabu yengsinbibagi damak nanai nubi aina hanna thagatjabada natana hanna khurumjari si haiduna leima makhutlonaduna tamphasana da khurumi tamphasana masu mafam masida kuina leiba yadabana tawai ise adumna tawbigano isanupi ima amuk thoklagi imana nangwanda haiba wasing adusu nangna nangi imada khara tamo ima su thoki si hairamduna tamphasana sasa thoki matamna sumsum hauki bana hayeng haiba numita ngasi oirare numit khara nem tharakpa matamda ningthau amadi magi achamba manai singada aronba ka amada watana ba changki matang sigi khudong saba loduna leimarembi taret maktu aronba leinungi ka aduda lona changlaktuna mamang macha adubu unaduna leimarembi mari subi aduna wanganga ke hek tawbaga maninglomdagi ningthau sanathem khubak khuduna fozi leimarembi tamphasana nangi kumhai yamna phazai nangna khalibu nangna tawriba singdo aina karisu khanglam loshiro nangumbi kaisu leitabi amana tawba thabaku aina karigi khangloidage ngasidi huranba pharidana huranbagi tarani mapugi nongma haibado si haiduna leimarembi taruk aduda amuk yengduna nakhoi taruksu nachem sabi asigi tung illurebanina aigi mayokta leirabanina awafamda taba taredo si haiduna ningthau sanathe masamaki nupi taret adubu leimaida laklaktana inthuduna nakhoi taresu aigi lalon pot oiba taredana si haiduna ningthau sanathem khakna nokli tamphasana gi manakta changsinduna nang aina chingnarakpa kuirabane nang boina amuktang phagi khallibasi asukki matik kuirabane adabu ngasidi nangi namit suridana nangdi irai laina hekta atopa mida sinaroida thoi nangbo aina lemna thani khanbra aigi inaugi laman singdana tokani khanbra kari nangi nanaugi laman khumba adusu ningthau sanathem aingonda laman khumba si haiduna tamphasana gi mamaida khupakna thajinkiba khanghaude leiriba leimarembi singdusu macheda khupakna thakhiba aduda changsinnare adubu tamphasana na handuna ningthau sanathemda khupakna thakhiba na hanki nangi matam loirabani haibase nang khangjelo ai amana thawai thakhrabasu nangbudi aina soidana leibak miyamda nangi aronba maikhumdi hangtong halamgani tamphasana gi wa aduda ningthau sanathem sauna kuno nangam gi haibadu yingnaba taridana si hairamduna ningthau sanathem sauna aronba ka asidagi thoki tamphasana ngasai makai akhang kanbi maringjel khabi amagi saklo laurambada yeknaba na mangda leitrabada makhol thokna ting tharakli isegi bema lingjel thoibe inaugi damak na chi ai ngasisu thauna phana magi mayokta lepliye inaugi laman di singdana tokloye ima amadi nangi damak laman singbada isegi thawaya se mangkhrabasu iche pamu bakari su leitre ichegi bema nangdi imaga lairam lenda nunghai na paluko tamphasana gi mataw aduda manau taruk amadi leiriba lembi gi mama masa atopa ngasa ayuk purakhiba nupi khara adasu ngakna yengduna le masem ahal gi mataw aduda yengba ngamda leimarembi ani subina jangsinduna isem hal tokpiro nanaw aikhoi taba ngamtre isem gi pukning da lotuna thamliba wari do ngasidi nanaw aikhoi da sengna libiyu do ise tamphasana manaw bu konduna isem gi bema lehau isem gi pukning da leiriba wai singase ngasidi na khoi pumna magta airage
ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯎꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯏꯆꯦꯝ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯃꯁꯦꯝ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯈꯤꯗꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯦ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 15 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯍꯤ 12 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯦꯝꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯔꯣꯜ ꯁꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯁꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯗꯅꯦ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯈꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯤ ꯃꯅꯦ ꯏꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨꯛꯇ ꯍꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯎꯅꯐꯝꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯟꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗ ꯁꯅꯥꯊꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯊꯦꯝ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ
Lingzel, karina ning thungdaba lay. Hayo, aibu laktaba yadi haiduna, pauzilaklibadi, nangi kari pendaba lay. Hayo. Ningthou, nadainu bibo ngasidi, Ningthou gi nakta pubiro. Ai yumda lehauba ngamjararoi. Kapado amukta lepko. Karigino nangna ibu laktaba yadi haina kauribabo. Ngasimak hek aigi tung illagi hairibasibu kari maramgino hayudana. Si, kapado amukta lepo. Nangna kapado aigi thamoisi puba ngamde haiba nangna khangliba natra. Sanathemgi nungsiraba wahai aduda Lingzel thoibi kaplibado khara phathaduna khara oinarei. Aina unasi haina kaubase Ningthouda yamna kairabra. Aina yetba haibado oirabra. Aduga aina Ningthougi nakta leirage haibase kayam kairage. Haima, adu haiba natene masidi. Ngarang unabata ngairi. Ngasi amu pau silaklibasi kari leiri hangmani nangbo. Saukhinuse maramdo amta hayuse. Ningthou, aikhoi anigi marise imana su khangkre. Aduna ai yamda lehauba ngamlaroi. Adudi yamna phare kaino. Imana khangbabu kari tawi haibage nungsibi nangbo. Jamna sum khangba natiye. Aise mama haibado oigadore. Adunani aini yumda lehauba ngamlaroi haizariba ase. Aiba ngasidi Ningthougi tung induna pubiro. Nangbu mama oidoraba. Aduga ina mapa oidoraba. Adudi yamna nungaiba paunine. Asuk nungaiba pausi tambagibu karigi kapliba nangna. Pugani. Ngasidi nangbu soidana aigi sana konungda puduna laimarimi phamthol hapkani. Aigi ima ipa animak shole. Mamau uningle haire. Mamau danatana masugi pausu tamlani. Pausi tabada ima ipa anina haraugada nang busu yam luna tawgani aigi ima ipa na. Lingzel thoibi masu Sanathemgi wahai aduda ngasai makai nungairamdaba mabukning nungsiramba singdu loina kaukthopagum tawi. Sanathem Lingzel thoibigi manakta khari hena naksinduna Lingzel thoibida konbiduna. Hey, angawi karigino nangna adukna thamoi songna kaplibabo. Nangna adumna tawraga isada mamidani ko. Aidi mamita hanba yariko. Si haiduna Sanathemna Lingzel thoibibu koliba makhut aniduna Lingzel thoibigi mangak samadu kanna mesali. Ikhang khangaudana tawrakliba mataw aduda Lingzel thoibi ngakpana loire. Sanathem masum metlibadu sumsum khutpai seselei. Lingzel thoibi Ningthou Sanathemgi makhutu thada u haiduna makhut masaduna sese thazai. Adubu nungda yerumna thomlabadi yerumdu kaiba haibase masana tabani. Ningthou Sanathem Lingzel thoibigi matawdu uraga yam usitana. Nangbu igi taloi laimarembi oiba haibadudi oithoktabane. Khumit khudangdagi horakpi nangumbanasu aigi laimarembi oinaba hotnajaba sai. Nangumbasidi Ningthou Sanathemaigi shonapotni shonapot. Khangabra aina sananingba maongda sanagani. Masi nang khangdraba male. Khangdrabanina lairam lende oina layurago. Si haiduna Ningthou Sanathemna Lingzel thoibibu makhauri metpada natana mabuktasu makhong aduna kana kaushin birami. Lingzel thoibi masu khangba ngamda aroiba haibadu oiki. Mapan thongi saktambu thajarubi Lingzel thoibi magi aroiba oiki. Somda Lingzel thoibigi mama machedi mana hanjilaktriba asi chelam lagani khanduna leirami. Mathangi numiki ayuktani nupa ama chelaktuna me mamagi maphamda pauktamlare. Paudu tabada mema amadi tamphasana labuk maikai tamna chelakpada Lingzel thoibigi phibamdu ubada karino tawribasibu haina tengthaba haurakle memana imagi bema karino isana tawribasibu imana sauning bagi wa krangang bagi bu asana tawhauna bro augalase ima isada mukhanangang laruye lagi mada warong na chala bro. Ima di pian ki dreda ko. Augalo se. Augalo ima gi bema augalo. Ima na gauri base kumlo. Augalo se. Tamphasana madi. Manaw bu sumkonduna kapambadagi manawgi mangak samda yenglakpada.
ngangsak ngangna kanna mesin khibagum tawriba adu ubada mapidu phatphat taihoktuna yenglubada khucha mamiyoi kariwai taribadu ubada jingnana yengduna sumlei me mama sumacha kaina bagi kappa henman khibana machana thawai thariba mafam simaktada wakhal mangna haithaki matau sing adubu ubada tamphasana madi kari tawgadabano haiba phau khangjadre khulgi ahal amana changlaktuna me magi mihun yengbada yararoi haibadu tabada tamphasana manabu yengadra mamabu yengadra tafum khangkhide karino ima nang suna sa haibu thadoktu na chalabro aibu kanaga lehogdoino na chaibu kanada sinarambagi ima ai karam na leho haibu no ima tamphasana bu khunja singna themjing biduna mayumda puraktuna mema amade lingzel thoibi anigi mathau mangamsu pangthokpiki madama su khara khajik haujinkri tamphasana madi manawgi makhauri da takiba daktuna manawu mina hatbani haibasi khangi adubu ma atopa mi oi kanada di haidokte madudi manaw ni yumdagi thokibada mamaga haina khiba waduna manawu halibase leibak sigi ningthau soidana oigani haiba mana khangi manaw ga leibak sigi ningthau ga mari leinai haibasi mana su khangi ningthau magi mathakta lamandi khumning mataw karamna di khumlugani madu khanduna leiringai konong da thabak suba chatpi indu laktuna konongi sakthongbi kauri haina tamnare tamphasana masu harauna masu yauge yaroidra haina hangi induna hayengdo inina chatpada nangsi yauna changasi aduga hanglurasi inena budi angang ama purake haina hairambani isana na tomta natuna men ipon pon laibado inena yengba ngamdraduna sina khara phagadra khanduna tawbani ine nasagidi laibak yam phabani hayeng soidina chalasi ine phare adudi ini amuk chalage ko si haidana indu masu chatkhre tamphasana masu hayeng chatuna konongda thabak amadi tawdaba yade khanduna leikhre madamna sum haukhibana hayeng haiba namito ngasi oirare indu amadi tamphasana sana konongda laktuna ningthaugi mangda leplare mamit ngawba ningthau madi tamphasana se lingzel thoibigi masini haiba khangjaba natte tamphasana bu ubamaktada ngawkhiduna tamphasana bu chakthongbi ohenbagi mahutta mama mapada haiduna leimarembi ohelage haiduna haijaki tamphasana kapna makhatari namit adudagi phatraba ningthau magi loinabi oiduna chahi asuk sangba ase mahabu amuktangdi laman khumge khanduna magi phattaba kayabu khangnaba hotnaduna lakhibani adabu ngasidi aigi aronba pungbasu phatraba samana khangkhri inaw pumnamak amadi leiriba isi isagum labi nakhoisu tabiyo aigi iteng pangbiyo sarang manung aduda leiriba nabi khudingmak tamphasana wari du tabada ningthau asibu hena sauningba laman khumningba heladuna leimarembi itomtombi sanatam phana isim hal matau karamna ikhoina laman khungani aikhoi punna thoktuna leibak miyamda khanghangadabsu thongse mapa lomdagi lonsinduna leire matau karamna tawgani isim hal inaw atombi adogi damak nangna kari suwagano aikhoi damak taibangbu semberiba mapu ibungo masu leiri isemgi aron balami ningthau asigi achengba tanja yengduna leiba kaya amasu lei asumna wari saringai ningthaugi asanba manai khara changlaktuna nupi sing adubu phapun bahore lembi bu nupa amana phana bo honarakpada lembi tamphasana na pi ki ba thang du paiduna lepliba khongpham adudagi henjilaktuna aigi isada hek thonakpa mikupta nangi aroiba haibada oirani haibase nang khangjilu kari aigi aroiba haibige tajo nang gami nupi kaya ni shelongbai gi khuta loikhriba nasakna nasak phajariba nangbu ainu oina leihora sirane si haiduna selongba khakna noi selongba amadi makhoi ningthau manai kharaduna nupi singdu lakna phana tawringai sanatam pha amadi tamphasana makhoi anina hangliba thongdu tamna chenthokiduna sana thongromda chenthokhi makhoi anina khanghauduna chenthokhi baduda ningthau sana themasu ipa pakhana hai kana lei leima hanga leima tombi ga du phau ne
Makhoi ni konungi thongwang malalhan khiba yadene. Ningthau na yathang tau tharakpana laima ahal amadi laima atombi anibu lanmi khara tholaktuna lambi thatuna thamki. Somdana nupi singdu phana puna tawriba ningthau manai achanba singdu tampha sanagi achanba aronba lanmi khara na phudarami. Selungba masu mathong maram khanghaudana adumna tawrapa aduda lembigi makhutu phage tawbada lembi na thongna pumba phudoktuna makhut pharake tawriba selungbagi makhutu mana pairiba thangduna khangyan yalami. Thang ni yalakpagi chaina du khangba ngamdraduna selungba thonglomdo oina chenthoki. Somdana sana tampha amadi tampha sana lambi du thatuna thamkhibana karamna chenthokani khali. Ningthau sana the masu makhoina leiriba mapa aduda sumsum naksilaktuna tampha sanagi masamda tap phoiki aduga usitana noklaga. Nang aina haidro aibu singnaganu haina. Nang gumbi kashu leithabi amana aibu singnaba haibasi nasana nasagi namang tawjabani khangdraba malina. Sana tampha masu machebu masam phoikiba aduda masigi manakta changsingi hotnajai adubu tampha sanana uraduna manawbu changsilakanu haina ingit tawri. Tawrakliba ingit adu khangladuna sana tampha ningthau manai singna thaliba lambidu kana senjili. Leimarimbi atombiduna adumna tawrakpa aduda masa soglubadi makhoigi matik natabana thatnaba hotnajai. Sana tampha matau aduda ningthau sana themna hai adugi lamket pi adusu masamdu paiduna laktuna singo kaishu leitaba nupi moinagasu ningthau sana themaibu singnaba sai. Ningthaugi yathang phanglabada manai singdusu sana tampha makhutta oina taphai sana tampha masu nangthoknaba hotnajai adubu karamna dingamgani. Ngamlaroi khanglabada sana tampha masu angamba upai thirakpada magi makhut pairiba nupa adugi makhuttu yana kanna hekta chi. Khanghaudana sana tampha na adumna tarakpaduda makhut pharamba nupa adusu aping aphai oina sana tampha makhuttu khangtha thadokhi. Nupa aduna saina khanglingai atopa nupa singduna ningthau sana themna tampha sanagi masam phoibagi kumhai yenglingai tanja asibu lawduna sana tampha sana thongtamna kanna chenthokhi. Ningthau manai singsu phaba ngamhauda mapan thokna tanabasu yada ningthaugi seiraksu kijaduna leptuna lehawi. Sana tampha na nanthokhiba aduda sana them saungna tainafam khangda tampha sanabu mamai mamit khangdana thajinduna nang namaram moiraga karigumba aigi aronbasi leibak miyamda khangalaba nang budi aina hingna thamgani haibasi khak khalunu nang bu aina leimarembi ohillibasi aina nangbu nungsiduna yam pamjaduna henba nate aigi sanaponi noidi khangbra. Ningthau sana themna adumna tampha sanabu minungshi leitana phubiringai sana tampha na leibak miyam khomduna purakpaga sarang manungda lehauba nupi singduga punna tampha sanagi aronba lanmi singduna tholakpaga mapa sanaraduna mataudu ubada khoisaunaraba miyam amadi ningthaubu amuktang haiduna singduna leiriba lanmi sing aduna yomsinduna phubada ningthau sana them masamaki konungmaktada aroiba sor honki. Ningthau sana them magi mathau mangam loikraduna tampha sana nokmi konungdagi makhong thangtori manaw tarukna chinthoraktuna masem ahalbu khamjai adubu tampha sana madi nokliba minok tumanghanda isemgi nungsirabi tarukmak nakhoi leirambana isemgi thaudang pangthokpa ngamjabani isemgi di thabak loire kononga sida makha dana isemna leirubagi kanaba leitre isemgi nungsirabi tarukmak nakhoi leirambana isemgi thaudang pangthokpa ngamjabani isemgi di thabak loire konong asida makha dana isemna leirubagi kanaba leitre isem chalage inaw tarukna leibak miyamgi seba tawduna nungai na pala uko si hairamduna tampha sana madi manaw singna khamjabadu tada mama manaw nupi makhoi ahumna leiramba yum adu tamna chakhi manaw taruksu masibu khamjaba ngamhauda ningamdana lehawi fatraba mahik ama manghankibadagi leibak mara tappa nungai yaifaba haibadu oiduna leimarembi tarukna leibak asibu ngaktuna ingna tikna nungai yaifana pankirami.